हंसानी मरिबो हंसानी मरिबो ini tuh buka tong selajak na to na takuk tini tam ni bagui korwo program khaijaka o mai ke du lok silai helka tong khlai man nugo tam ni bagui khlai lai tini ambai mo ti bujani sini media paklono ini singara tong ma karon kai sini habis aslam mane sena ni ga sini sar organize siti mane oporo ke sukna ar pal to pa khai dongo sara asam ba dio kai sini mo sigare wala jaksobo se baga sara atung khata ayo sini je mandi sara tam no ye kharo yo lo khai to khai to ni tini omo hai ke o jaga je sikari bari je am tayo je khlaijak tu omo hai ke joto jaga joto thayo dom hai khlaijak tu nang bo hai wan tu ini ang ane ke ko Salah dunia ini apa no? Sini mau asam balik kemen bikin mukai, utang utang ini aja bikin musik aja mana nih? Abo ada bisa, abo kerana kita makan ini bahasa angkaran nih motor, ini abo
kata kasa thongmo je mo hai ke tini bijay misil khlai lekha rong tong silai eba kha abo hai bising rogo de kuno nungui chawe am hai wala kereng rogo am hai rogo keda kebeng tora tong na Aba hai tak sina rakun program kroy kuno nunggu tawe sina rakun khaya mabra ko atau sama ina sina rakun khaya ma su right ba thana ta de mane bai khani bero sina rakun khare kaisa lebung kroy na ta khoni sinu mungki sai khna de an kum kai komodi debroma an kaisa ti bravo tani kita boy monetary committee ni member ta hamba